Nos ta den mi favorite season di aña, holiday season, y Trash by Ronchi ta completamente ekipa pa bisti Aruba cu e ultimo tendencianan global. Tanto pa mucha young, dames nan, nos plus sizes nan, nos caballero nan. Nos ta full stock awo, e coleccion mas grandi di aña a caba di drenta y nos ta keda haya coleccion ainda cada siman mas zending. Epic 10 ta causando impacto, tremendo reaccion. Tur hende tambe y nan mes ta corda nos of ta bisa nos, "Hey, m'a gasta 100 florin, ma e bisti 100 150, dus mi mester mi Epic, no, e bisti 85, laga mi cumpra un renchi di 5 pa mi completa e 100 pa mi haya mi Epic 10 ticket." Pasobra, after all, ken no lo ke habri 2015 cu 10 mil florin cash? E holiday season aki, cora a bin full force. Den tur tono, di Merlot, pa American Rose, pa Ruby Red, pa Crimson, tur tono di cora sigur ta un hot fashion trend. Pa lo cual ta estilo, pensa globe trotting, pensa tur e hende nan cu ta viaha full rond mundo, cu ta bay e most exotic locations nan around the world, mane Caño Cristales na Colombia, bo por bay Kuala Lumpur, si bo bay Angkor Wat, tur e locations nan aki, Mount Roraima, dus esaki nan ta all, nos ta celebrando exotic locations around the world, pa lo cual ta trata tendencia di moda. Bon, Epic 10 ainda ta valido, nos ta cuminsa september 1, ta valido te cu december 28, pasobra december 29 nos ta anuncia e winner di 10 mil florin cash. Basta trendy, hopi hende ta bruha, hopi biaha. Nos ta bisa semper, fashion is general. Style is individual. This being an individual, celebrando bo individuality, ya caba bo ta trendy. Lo cual nos ke nos ta zorg pa e conseho cu ami por duna tur hende ta, wak pa bo ta un polished version di bo individuality. Anto ey Trash by Ronchi ta caya den.